Mami dan Dedi, kita bakal sarapan dulu dan kita akan melihat proses pembuatan pesawat. Wow, penasaran nggak? Subscribe dulu ya. So let's go, Benjamin. Fun fact ya guys, ini tuh Dedi dan Mami tuh adalah orang Bandung aslinya. Kalau Dedi sih bukan, cuman kita tuh berdomisili di Jakarta, tapi kita masih orang Bandung padahal. Tapi kita emang nggak sering-sering banget, tapi kita usahain sering-sering di Bandung. Ternyata enak juga di Bandung. So ya kita sebagai orang Bandung mau jalan-jalan Bandung. So excited. Benjamin, are you excited? Wow, excited. Kita lagi mau ke Bandung Zoo. Kita mau lihat hewan dulu. Bandung Zoo. Bandung Zoo. Undian kacamata itu ada siapa? Jadi Benjamin bersama kakak-kakak di sini. Baru pertama kali. Iya. Kita kelilingnya menggunakan bagi. Kita pegangan ya, soalnya agak. Hei sayang. Bersama Umi. Permisi Wow. Mau lihat apa? Burung ya? Di sini tuh ada namanya binturong di atas. Binturong, apa tuh binturong tuh? Iya, kan tapi dia Kayak apa? musang, tapi dia besar. Wah, ada musang. Oh iya, lagi pada tidur. Dia lagi tidur di pohon. Ini adalah warnanya hitam putih ya? Wow. Sama jerapah. Iya, nanti kita kasih makan jerapah ya. Wow, ini ada lion. Ini jangan ada zebra ya? Oh iya, Ada kusa. Bisa ngasih makan zebra sama kusa? Rusa dan jerapah nanti kita kasih makan. Oke? Zebra bisa. Ayo. sama kayak itu ada lain loh. Tuh. Zebra. Itu Lifeway yang warna di sebelah kanan. Mana burung unta? Oh iya burung unta. Burung unta, Benji. Yang larinya cepet ya. Larinya cepet biasa di burung, Ben. Elang itu, elang. Elang. Wow, ada elang Jawa, Be. Ini burung unta. Yo. Itu giraffe, Ben. Satu. Lagi. Satu, dua, tiga. Halo, adek. Hai, adek. Benjamin ada giraffe. Di sana ada zebra. Tadi Benji dan Mami foto dulu sama giraffe-nya. Itu aku. Tahu sama Diamond. Kita sedang memprint foto kita. Wow, ini zebra lagi, Ben. Wow, zebranya. Namanya apa? Atur si letter all
mana? Oh. Kenji mau lihat harimau. Wow, kita sangat semangat untuk melihat. Wow. Harimaunya bisa kesini gak sih? Iya, kucing gede itu tahu. Kenapa sayang? Kenji Mi. Ada bed. Tuh lihat tuh. Ada bed ya? Ada bed. Ada. Kalung. Ya, kalau besar atau bisa dibilang kalau Ini Bi, apa itu? Ada lelawar, Bi. Nah itu tuh yang suka ada kau shirt banget. nggak? Ada Kenji. Lagi-lagi nih. lagi bed. Nah, kalau di sini namanya harimau Syarukan namanya dong. Harimau Namanya Syarukan. Umurnya 12 tahun. Mana Anjli? Tiger, hi Tiger. Oh. Tiger. Iya. Ini aku mau bahas Kalau yang di Masyama galak belum? Ada. Buaya tuh. Iya, ada ibu ayah. Ada berapa? 19. Oh my god, kita masuk sana apa masih aman? Habis mas. Oke. Udah sih, tinggal tulangnya aja. Nggak ada tulangnya. Kelihatan sih. Ini bisa ke bawah. Iya. Kan dia nggak bisa, cuma dia mau ini. Ya ada yang bisa gigit. Kecil. Kura-kura Kura Brazil. Brazil, bang. Yes. Moncongnya lebih lancip ya. Kayak sisa. Nah di situ juga ada. Makannya daging terus. Enggak, ini makannya ayam. Semua ayam. buaya di sini makannya ayam. Daging ayam. Salah-salahnya. Ketiga oleh Emma Bratakusuma, seorang pendeta. Gajah ya, berarti kita mau ke gajah. Ya gajinya masih jauh. Aduh my gosh, kita boleh nggak langsung? Oh iya lucu banget. Yang hanya ditanam. Makan ikan. Si kakak tahu harusnya yang di atas sama bangau berbuok. Soalnya jauh banget ke gajahnya. Jauh. Soalnya kepalanya. Dia begitu kak. Oh. Emang ciri khasnya kayak gitu. Kayak mau nanya ilmu apa? Warna pink nggak? Warna pink nggak? Iya, kelihatan. Satu ya. Dua, ada dua. Oh iya dua. Ada rusa toto. Satu. Lagi, tapi dia suka main rumput. Yang kedua baru dari Arab. Yang ini Penduduknya satu. Ada sepatu tani. Bule berarti. Ya. Yang satu bule. Unta. Ayo, baju merah, baju merah. Beda. Waduh, mata. Baju apa kita, Mas?
dekat deh. Ih, dekat. Dulu temen nyeblak Umi. Oh biasa begitu pisang goreng. Santai banget. Jepun. Oh ini ya, ini pendek ekornya ya. Ya kalau lutung kan panjang, kalau monyet tuh pendek. Eleven ya? Wah, that is 11. Wow, 11 nya makan apa? Kerja di mana ya? Iya. Airplane. Mana airplane-nya mana? Sabar Where is baby, airplane? bentar lagi. Where is airplane? Sabar. Atau namanya jig ya, untuk menyatukan komponen-komponen yang kecil tadi itu ya. Ini adalah bagian fuselage atau badan pesawatnya. Itu adalah seri ke-126 ya. Nah ini teknik penggabungannya di sini menggunakan teknik namanya hanggar final assembly. Jadi tempat perakitan akhir ya. Jadi Lego terakhirnya di sini digabungin nih adik-adik nih. Jadi Lego yang utuh semuanya. Nah ini bisa lihat ya. Warna merah putih itu ya, dari yang paling kiri itu adalah CN235 adik-adik. Kenapa sih CN? Karena itu produk kerjasama antara KASA dan di sini atau Nusantara ya, PT DI dengan KASA. Sekarang namanya adalah Airbus Defense. Nah terus 2 itu melambangkan 2 engine, kemudian 35 itu melambangkan isi atau penumpangnya ya, 35 seat atau 35 passenger. Terus kemudian yang di sebelah kanan itu adalah NT212. Itu juga hasil kerjasama dengan KASA dan Indonesia ya, dengan Nusantara dengan 2 engine dan 21 penumpang. Nah, kedua pesawat ini mempunyai runway ke hanggar delivery center. Di sana kita melakukan pengetesan hingga pesawatnya itu proper oleh pilot-pilot kita ya, sampai dinyatakan aman, safety dan laut ya. Karena memang dia sedang menyewa hanggar kami untuk maintenance dan overhaul, makanya di sini. Wow. Jadi ini pesawat bikinan Bapak Habibie, presiden ketiga kita, Benjamin Franklin. Ini wow, ini semua pesawat pertama kita. 21 NT212 bocah Filipina ya. Ini sedang di overhaul sama kita dari Terjun payung yang tentara bisa terbang ada kayak bau. Jadi malah terjun payung. Wow. Wow, lumayan. Ada heli. Baik, selamat datang untuk rombongan dari Sakosi. Untuk muda-muda dan adik-adik boleh silakan mengeksplor dan foto-foto dan juga membuat konten kalau berikan waktu 10 menit di gedung ini.
Iya. Engine, ho. Masuk ke dalam. Iya. Kabin kru. Ya. Ini. Oke. Ini airplane souvenir. Kita membeli airplane militer. Dan Daddy lagi merakit. Wow, Air Force Military. Nah ini pasti aman karena dibuat langsung di sini. Wow, besar sekali. So guys, gitu aja kegiatan kita selama di Bandung. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa di like ya, di share juga. Dan turn on notification. Comment nextnya kita harus kemana lagi dan konten apa lagi. So, see you later. We love you.